Daunas e sénhers, adishatz e planvengut sus Punt de Vista. Uei qu'èm en Biarn, mei exactament a Pau, que vam descobrir e encontrar lo monde qui hèn partida d'aqueth moviment qui s'apèra Libertat. D'autes còps que s'aperava Anaram au Patac, qu'ei un moviment politic occitanista, qu'an cambiat de nom, donc que vam descobrir quin e perqué de tira dens la vòsta emission. Present dens totas las manifestacions de sostien a l'occitan, com la de Carcassona i a pas guaire, present tanben dens las manifestacions tradicionalas, Libertat ei un moviment qui vòu a l'encòp parlar de cultura e de politica, e ad aqueth subjècte díser que Libertat ei d'esquèrra poderé passar per un eufemisme. Qu'ei un moviment hèra d'esquèrra, qu'ei plan, plan plaçat a esquèrra, qu'ei un moviment que podem díser radicau, mès que'm sembla qu'ei un moviment qui ei essenciau tà tot lo panorama politic occitan, qu'i a partits politics moderats dejà, e qu'èm besonh d'un partit drin mei radicau, drin mei utopista, entà aver un punt de vista diferent sus las causas e qu'i age monde qui poscan s'i reconéisher. Un moviment dab revendicacions pro claras. Occitan, lenga oficiau, donc oficializacion de la lenga, mès qu'ei tanben l'autodeterminacion, donc, d'occitan, l'autodeterminacion e la luta contra las discriminacions. Quin ei integrat dins los moviments d'esquèrra a Pau, Libertat? Ah, qu'ei mauaisit, qu'ei mauaisit, pr'amor, ben, l'occitanisme qu'a tostemps aqueth imatge de passeista tà d'aubuns, o de separatista, o de comunitarista per d'autes. Mès dab lo monde qui son aunèstes, que marcha plan. Qu'avem tostemps avut, de tot biais, ua simpatia en çò deus militants de basa. A Libertat qu'an un locau associatiu pro conegut dens lo parçan, la Tor deu Borrèu. E lo dia deu noste reportatge que hasèvan ua petita serada Iròlas e Borret, ua faiçon de har passar lo lor messatge. Ben òc, qu'ei ua faiçon de ramiar monde qui ne son pas forçadament interessats per Libertat, e qu'ei tostemps un moment conviviau e de discussion, donc qu'ei causas qui's pèrden e, bon, qu'ei plan de manténer aquò. E la Tor deu Borrèu de Pau que n'a conegut d'aquestas seradas, que n'a conegut mantuas, que cau díser que hè 15 ans que l'associacion ei aquiu. C'est quand même un lieu, enfin, où il y a des musiques quand même différentes, où il y a une ambiance différente, des fois un peu dure à gérer, parce que, bon, c'est ça, c'est la difficulté aussi de la société dans laquelle on est, mais c'est le lieu, effectivement, qui, le jeudi soir, et des fois par d'autres ouvertures aussi qui sont faites à l'occasion de certains événements, c'est devenu le lieu où une frange, bah, de gens, et voilà, se retrouvent. E qu'ei lhèu pr'amor d'aquò qu'a Pau tots coneishen Anaram au Patac, l'ancian nom de Libertat, mès perqué aver cambiat aqueth nom? Aqueste nom d'Anaram au Patac que pòrta hèra d'istòria, hèra de passat, hèra de, enfin, e lo mot dejà patac, que vòu díser e vam i anar, e a un moment dat que s'èm dit, si volem construir quauquarren de mei, un moviment politic que sia pres au seriós, que'ns calèva cambiar de nom. Avec la venue de gens nouveaux dans différents endroits, il fallait regrouper du monde où les gens se sentent partie prenante d'une nouvelle organisation. Et c'est vrai qu'en gardant le même nom, ça aurait fait aussi en même temps, on garde la boutique et venez à nous. Ben, Anaram au Patac, que podèva semblar au monde, a còps, un drin violent, qui avèva ua connotacion. E puish pensi qu'i avèva un hami de cambiament. Qu'avem sentit qu'èm, ben, arribat au cap du dequerò, qui calè cambiar, bon, lo nom qu'a tostemps hèit un drin de problèma, qu'a calut tostemps, quan encontrava monde, explicar perqué lo patac, tot aquò. Donc, au cap d'un moment, que n'avèm un hartèr de tot aquò. E puish, entà har viéner d'autes mondes, tà cambiar los reflèxes deu moviment, deus militants, qui calè, donc, cambiar de nom e har viéner d'autes mondes e entà contunhar la luta tostemps. La comunitat de las Jaco qu'ei jornalista a Ràdio País, ua ràdio tota en occitan. Adara que hè partida deus ancians deu moviment, tad eth la mescla de l'occitan e de la politica qu'ei logica. qu'ac cau har, pr'amor demorar dens lo sector culturau ne sufeish pas, qu'ac vedem, las causas que son lentas a arribar, que son tostemps remetudas en causa. Tà jo l'occitanisme que tòca la politica quan cau parlar justament deu tribalh. Lo monde, que l'avem vist, per exemple, dab la cauma de la lèit, los paisans que vòlen víver deu tribalh, mes que vòlen tanben tribalhar au país. Un punt de vista partatjat en dehòra deu sol Biarn, puishque Libertat existeish en mantuas ciutats occitanas e qu'existeish quitament ua seccion en Val d'Aran. Qu'ei la fin d'aqueth numèro especiau Libertat, aqueth movement politic que vienem de véder. Punt de Vista qu'ei acabat, e ò, mes pas cap de problèma, que's tornam trobar dimenge que ven, 11 oras e miei, tostemps sus France 3 Aquitània. Adishatz e bona setmana.